Ơi Adai jao brơi kơ ƀing ta ngă akŏ amăng sang anŏ, jing ama amăng sang anŏ. Mơ̆ng Khua Yang Adai, ƀu djơ̆ mơ̆ng mơnuih ôh. Lơ̆m ta kôl kă amăng tơlơi hơdip rơgơi bơnai, Khua Yang Adai pơjao brơi kơ ta bruă ngă ama amăng sang anŏ, bruă git gai amăng sang anŏ. Tơlơi pơđŏk tal sa mă mơ̆ng hră Pơphun, Khua Yang Adai hrih pơjing ană mơnuih hăng djŏp mơta răm mơnơ̆ng ƀơi lŏn tơnah, jao brơi kơ ană mơnuih wai lăng pơđĭ pơjing. Khua Yang Adai hrih djŏp mơta amăng pran khăp. Ñu kiăng ta wai lăng djŏp mơta amăng pran khăp mơ̆n. Tơdah ta ƀu yua pran khăp kiăng kơ wai lăng, bruă ta ngă ƀu hiam, ƀu gôp ôh, ƀu rơgeh ôh, ƀu tui ôh jơ̆ng lăp pran Ama Adai kiăng. Ta iâu Khua Yang Adai, ơ Ama. Anăn Ama anŭn Ñu jao brơi kơ ƀing ta đah rơkơi amăng sang anŏ. Ta hmâo ană neh, ñu iâu ta, ơ Ama. Ta khăp kơ ñu bĕ. Khăp kơ ană neh ta bĕ. Khăp kơ ană neh yua kơ ta lui sang anŏ nao ñŭm pai. Khăp kơ ană neh ta bĕ. Khăp bĕ. Yua kơ ta ngui số đề. Pơkrong abih amăng sang anŏ djŏp mơta. Tui anŭn ĕp teo đôč. Kiăng ta thâo khăp ƀôdah ƀu khăp. Hăng khăp hiư̆m pă amăng sang anŏ. Bruă anai mơ̆ng Khua Yang Adai jao brơi kơ ta. Rơnŭk anai lu tơlơi tăn măn. Samơ̆ tŭm tơlơi tăn măn anŭn dŏ kah ngiao. Ta ƀu brơi ñu ƀu đaŏ ôh mŭt dŏ amăng sang anŏ ta. Ta pô akŏ, ta brơi ñu mŭt. Ta ƀu brơi ñu ƀu khĭn ôh, ƀu ƀuăn ôh. Ta pô akŏ amăng sang anŏ, Khua Yang Adai brơi kơ ta hmâo kơtrưh. Hlơi ngă tăn măn sang anŏ ta, tañ ñu bĕ. Tañ bĕ. Tañ ta. Samơ̆ ta ngă tăn măn hlơi tañ ta. Mă đơ̆ng. Tañ ta pô. Tañ ta pô, či laĭ ta lăng laĭ tơlơi hơdip ta. Hrơi kơt, hrơi anai. Hrơi anai ta lăng glaĭ tơlơi hơdip ta jing ama amăng sang anŏ. Hlâo adih ka hmâo sang anŏ, arăng iâu ta ha. Čơkơi. Samơ̆ tŭ ta anai kâo hmâo sang anŏ ơi, jing ama ơi. Khŏm iâu kâo. Mă đơ̆ng. Mă hel. Ama ơi. Tơlơi anŭn mơ̆ng Khua Yang Adai brơi kơ ta. Lơ̆m kâo dŏ ƀơi plơi Juĕ anai, kâo ƀu thâo kơ tơlơi năng ƀing gih ôh, ƀing kâo khul anŭn mă. anăn gơñu kâo ƀu hơdơr ôh. Samơ̆ ama Lơi kâo hơdơr mơtam. Ama Lin, ama Phúc, ama Huy hơdơr mơtam. Yua kơ gơñu jing ama ôh. Iâu tui anŭn, kiăng kơ ta thâo bruă Khua Yang Adai pơjao brơi kơ ta. Pơjao brơi kơ ta amăng sang anŏ kiăng kơ wai lăng pơgang brơi. Ră Hiăp Adai ƀu ră glaĭ brơi kơ ta gah ơi Yôsep lu ôh, ñu ƀu čih glaĭ brơi kơ ta lu ôh, ƀiă đôč êteo đôč. Hrơi anai hmâo dua klâo boh biă đôč. Yêsu Khua ană pô mă trah kơyâo. Tui anŭn đôč. Bruă hơget ơi Yôsep ngă trah kơyâo? Yuan ñu laĭ thợ mộc. Bruă ngă anŭn bình thường đôč. Čem kăk ƀu lu ôh. Samơ̆ tơlơi kơñăm lơ̆m ơi Yôsep ngă bruă anŭn, ñu kiăng čem sang anŏ ñu. Ñu ƀu lăng ñu pô ôh, ñu lăng sang anŏ ñu, kiăng pơjing bruă anŭn amăng sang anŏ. Ƀing ama ta gah ană Jrai ta tŭ tăk anai. Đa lăng pơ, thâo lăng pơ sang anŏ, đa ƀu thâo ôh. Ñu thâo ñu pô đôč. Amăng ră Hiăp Adai Yêsu Kristô Khua ñu laĭ: Truh pơ sa hrơi, ană kơtang glaĭ hăng ama, ama kơtang glaĭ hăng ană. Kâo lăng rơnŭk anai, ƀing ama pơkrŏ ƀing ană. Ƀu thâo ôh. Čem gah anŏ ƀơ̆ng huă rĭm hrơi. Khŏm ngă bruă kiăng hmâo anŏ ƀơ̆ng huă rĭm hrơi. Hmâo mơ̆n, khŏm hmâo mơ̆n, čem mơ̆n anŏ pơkah pran jua. Gru hiam. Boh truh hiam klă khŏm hmâo ƀơi ta kiăng kơ ană neh ñu lăng, ñu tui. Ană neh amăng sang anŏ ƀu tui kơ ƀing ama, pô ama ñu tui kơ hlơi? Tui kơ arăng. Hmâo ôh ană ta tơkeng. Pơpŭ kơ ơi Yôsep mă bruă hrơi anai, jing năng mơyang khul ƀing ama amăng sang anŏ gah Pleiku anai. Ta rơkâo ơi Yôsep iâu laĭ pŭ brơi kơ ƀing ta. Khua Yang Adai jao brơi kơ rĭm čô ƀing ta bruă prŏng, bruă yom. Ñu pơtô brơi kơ ta, ñu khăp kơ ta rĭm hrơi. Ñu kiăng jao brơi djŏp mơta amăng tơngan ƀing ama amăng sang anŏ. Ñu ƀu huĭ ôh, yua kơ ñu ngă kơ ƀing ta. Ta ngă kơ Khua Yang Adai dih. Ơi Yôsep đơ̆ng mă bruă ñu ngă. Neh neo đôč, neh đôč, ƀu hmâo giá trị kơ̆t kơ̆t ôh ƀơi anăp ƀing arăng. Samơ̆ amăng pran jua ñu ngă hmâo kơjăp kơ Khua Yang Adai. Yua kơ ñu thâo, Khua Yang Adai jao brơi kơ ñu sang anŏ anai, Khua Yang Adai amra gum djru. Rơkâo brơi kơ ƀing ama ta thâo hla tui gru hiam ơi Yôsep. Hăng hrơi anai, sa thŭn sa hrơi, ta hmâo mông, hmâo tơlơi iâu laĭ hrŏm, kiăng kơ lăng glaĭ tơlơi hơdip ta. Pha pô, pha sang anŏ. Ƀu lu ôh. Tha pô, tha mă bruă, tha ră. Samơ̆ hmâo sa pran jua đôč ngă hmâo kơ Khua Yang Adai. Sa čô Khua Yang Adai đôč lăng ƀing ta, hăng khăp kơ ƀing ta. Jao brơi kơ ƀing ta sang anŏ amăng tơngan ta pô. Ta rơkâo Ơi Yôsep iâu laĭ pŭng brơi kơ ta. Rơnŭk ñu hmâo mơ̆n tơlơi tăp mơ̆n. Samơ̆ ƀu lu hăng rơnŭk ta dŏ hơdip ƀơi anai ôh, tŭ tă anai ôh. Tơdah hmâo pran jua ngă hmâo, ta dưi găn gao. Ta dưi pơđuaĭ tơlơi tăp mơ̆n mơ̆ng sang anŏ ta. Ta dưi wai lăng sang anŏ ta. Ta thâo khăp kơ bơnai ta.